Eh bien, salut tout le monde, c'est le Fugitif 91, j'espère que vous allez bien et aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel épisode. Donc, comme vous le pouvez le voir, je suis en train de faire un petit live sur SAO, donc on va continuer ce let's play avec de nouvelles découvertes et de nouveaux dialogues d'ailleurs, donc on va continuer ça tout de suite et c'est parti. さて、この後はどうしようかな。誰かを誘ってクエストってのもいいけど。おっと、行ってるそばから知り合い発見だ。おい、セブン。あら、私に何か用かしら。ああ、もし時間があるなら一緒にクエストでもどうかと思ったんだ。残念だけど、それは無理ね。あ、そうか。何か予定でもあるのか。ええ、この後お姉ちゃんと会う予定なの。ああ、レインと。道理で楽しそうなわけだ。うん。というわけで、クエストはまた今度ね。そうさせてもらうよ。あ、そうだ。もしよかったら、私たちに付き合わない？クエストをやるわけじゃないんだけど、一緒に来てくれると助かるんだけど。助かるって、一体何をするんだ？実はね、お姉ちゃんに戦闘を教えてもらう予定なの。私って ALO では全然戦闘に参加してなかったし、今度はちゃんと楽しもうと思って。だったらレインは適任だろうな。とはいえ、私もお姉ちゃんもまだまだこのゲームを遊び慣れてないでしょ。あ、つまりこのゲームならではのコツに関しては俺が適任ということか。その通りよ。どうかしら。俺は構わないけど。プリビエイト、二人とも。あ、お姉ちゃん。いや、レイン。二人で一体何を話してたのかな。この後セブンに戦闘を教えるんだろ。俺も一緒に付き合わないかって誘われてたんだ。オリジンに詳しい人がいた方がいいでしょ。それに、美人姉妹を守るボディーガードも必要だと思わない？ゲームに詳しい人が欲しいっていうのは同意かな。お姉ちゃんの同意も得たし、決まりね。オッケー。それじゃあボディーガードとして二人をしっかり守ることを約束するよ。うん、よろしくね。それじゃあ行きましょう。はっ。こんな感じかしら。うんうん、今のは良かったね。それくらい動ければ十分このゲームで戦っていけるよ。セブンちゃんにかかればこんなの楽勝よ。よーし、次はあっちの敵を倒してくるわ。あ、七色いっちゃった。大丈夫かな。心配ないよ。この辺りの敵は動きも速くないし、いざとなったら振り切って逃げられる相手ばかりだ。そうなんだ。なら安心した。にしてもセブンのやつ楽しそうだな。いつもよりはしゃいでいるように見えるよ。そう？私といる時はいつもあんな感じだよ。ということはきっとレインと一緒だからだろうな。七色博士として見ることが多いから、子供らしいセブンっていうのは新鮮に見えるよ。私にとっては子供らしいっていうより妹らしいだけどね。ねえ、二人とも、ちょっとこっちに来て。おっと、何かあったのかな。それじゃあ、かわいい妹のもとへ駆けつけますか。どうしたんだ、セブン。ほら、あそこを見て。あの穴って洞窟の入り口だよね。へえ、こんな場所にダンジョンがあったのか。知らなかったよ。せっかく見つけたんだから入ってみない？興味をそそられるでしょ。そうだな、少し中を覗いてみるか。うわあ、思っていた以上に薄暗い。見つけにくい入り口にこの雰囲気、とんでもない高難度の可能性もあるぞ。
ますます楽しみね。さあ、進みましょうか。ちょっと待ってくれ。何の準備もせずに進むのは危険じゃないか。もう、心配性なんだから。お姉ちゃんはどう？いいでしょ？まあ、七色がそこまで言うなら。多数決で探索続行ね。わかったって。俺もこのダンジョンが気にならないわけじゃないしな。ただ、どんなトラップがあるかもわからないし、なるべくまとまって行動しよう。俺が前を歩くから、そばを離れないって約束してくれ。うん、了解よ。約束する。じゃ、レインとも約束してくれ。え？お姉ちゃんとも？さっきだって、セブンが俺たちから離れた時、レインは心配そうな顔をしてたんだぜ。あ、そんなに気にしないでいいからね、七色。ううん、約束する。お姉ちゃんとの約束は絶対に守るわ。ありがとう。それじゃ慎重に進もう。ええ。はあ、気構えて損したわ。まさか最終アイテムが取れるだけの小さい洞窟だったなんてね。探索時間たったの10分よ。特に旨味がない場所だから噂になっていないのかもしれないな。まあいいわ。洞窟の中でも実践経験は積めたし。二人とも付き合ってくれてありがとう。どういたしまして。また必要なら声をかけてくれ。それじゃあ俺はアイテム整理のために宿部屋に戻るな。うん、それじゃあね。なんだ、セブンとレインもこっちに用があるのか。あれ、あの二人まだついてきてる。ラウンジ。C'est quoi ce délire? Pourquoi il les suit? Nanda, vous t'allez de moi! Nani, yo, son nani odoroite. Oreni nani ka yoka? Yoa, petu ni nai wa yo? Nara, Rain ga oreni yoga aru toka? Watashi wa nanairo no ato o tsuite kita dake de.じゃあなんでセブンは俺の後をついてきたんだ。約束を守っているだけよ。ヒソドラコピツン、そばを離れるなって言ったじゃない。え、あの時の約束を続けてたのか。ええ、その通りよ。だっと約束は守れたかしら。まいったな。完璧だよセブン。ならよかったわ。約束はちゃんと守らないとね。この子は頑固なところがあるからね。でもこうやって一緒にいると七色の知らなかった一面を知ることができて嬉しいな。本当？うん、最近まではテレビとか雑誌でしか七色のことを知ることができなかったし。私もお姉ちゃんに知ってもらえて嬉しいわ。本当に仲がいいな、二人とも。当然でしょ、私たち最強の姉妹なんだから。意味はわからないけど思いは伝わったよ。それじゃあ行きましょうか。今日は付き合ってくれてありがとう。またね。あ、またな、セブン、レイン。約束か。セブンなりの約束に対する考え方があるのかもな。Bon, du coup, on va continuer cette petite let's play. Alors, ショップでも覗くか。OK, il veut faire les magasins. あそこにいるのはセブンだな。おい、
Seven. C'est quoi ce délire? Lei. Shizuka ni. Nani o shiteru nda? Daisetsu na imoto o mimamotteru no. Bikou shiteru you ni shika mienai kedo. De, nan de mimamotteru nda? Watashi tachi de kyoku o tsukuru hanashi ni natta de sho? あの子は歌詞を作ることになったんだけど、研究も忙しいみたいで無理してる様子なの。なるほど。でもだからってなんでこんなことを。あ、デイモン広場の方に行くみたい。それじゃ。おい。さすがに放っておけないよな。Où t'as l'espion de sa sœur, quoi? おいレイ。そのセリフ、今のレイには言われたくなかったけど、とにかく俺もセブンが心配だから様子を見させてもらうよ。うん、わかった。あ、フィールドに出るみたい。どこに飛んだんだ？森エリアみたいだね。私たちも行かないと。どこに向かってるんだろう。クエストならいつもは私に声をかけてくれるんだけど、レベリングっていう感じでもないな。研究や作詞で疲れているはずなのに、他に何をすることがあるんだろう。なあレイン。え、何？セブンを心配する気持ちはわかるけど、いつもこうして後をつけてるのか？いつもってわけじゃないけど、なるべく見守るようにしてるよ。だとすると自分の時間があんまり作れてないだろう。うん、そうかも。ソロでの探索もしばらくしてないし、作曲もうまくいってないかな。それだったら。ううん、見守る時間を減らせば解決するってわけじゃないの。私、七色のことが心配になると他のことが手につかなくなっちゃうんだ。だからあの子が何事もなく無事に過ごすのを確認したら、私もさ。なるほど。レインがセブンをどれほど心配してるかってのは理解したよ。あ、見て、立ち止まったよ。うーん、うなってるみたい。体調でも悪いのかな。N'importe quoi。いや、あのよ。よし、きっと大丈夫。こっちでも、あれ、本当に前回こんな場所通ったかしら。どうしよう。時間がもったいないわ。道に迷ってる？Elle est perdue？みたいだな。けど。方角的にどこを目指してるのか、なんとなくは。うん、私が教えたあの丘だね。はい、そうそうそう。だったら目の前にある巨木を左に曲がって、あとはまっすぐ行くだけなんだけど。右かしら。左だってば。あれ、この木見覚えがあるわ。ということは、うん、ここは右じゃなくて左ね。だから、ジョーシュケ。お姉ちゃん？へへ。気のせいかしら。あ、危なかった。もういっそ声をかけて丘まで連れてったらどうだ？それはダメだよ。七色は一人であの丘を目指したんだから。私にできるのはそれを陰から見守ることだけなの。了解。俺も最後まで手伝わせてもらうよ。やった、到着したわ。それやっぱり冒頭部分はこんな感じで、ウィンドウを出して何か打ってる。やっぱり歌詞を書いてるのかな。まあだろうな。一人で集中したかったからこの場所を目指してきたのかも。
ここで作業する分には心配するようなことはないな。まあね、とりあえずは一安心かな。これはちょっと違うかな。かなり苦戦してるみたいだな。どうしたんだろう。ひょっとして眠りかけてるんじゃないか。やっぱり疲れてるんだ。まったく、あんな場所で寝ちゃったら。あ、危ない。L'hôtel s'endort. Yo, Seven. Allé. Quand on a dit. Y'a, Guzen Tori Kakatessa. Guzen? Hitori de Kokoni? Hitori? Dosta noyo, Kyoni Kyoro Kyoro Ste. Y'a, Nande Monaio. Rein no yatsu. Kekyoku Kakureta Mama Nanoka.本当はお姉ちゃんに教えてもらったこの場所が気に入っちゃったんでしょ。まあそんなところかな。私も同じよ。ここなら作詞がはかどるんじゃないかと思って。それよりセブン、大丈夫なのか。大丈夫って何が。研究と歌詞作りでかなり疲れが溜まっているんじゃないかと思ったんだけど。そんなの全然平気よ。研究と作詞、大事なものが2つになっただけ。そっか、ただ無理だけはしないでくれよな。その約束はできないわね。2人で曲を作る、それがお姉ちゃんとの約束なんだもの。多少の無理はしちゃうと思う。でも心配してくれるのは嬉しいわ。頑張るセブンちゃんをこれからも応援よろしく。分かったよ。何か手伝えることがあったらいつでも声をかけてくれよな。邪魔しちゃ悪いから俺はもう行くよ。またね、レイン。やっぱりあの子無理してる。私がもっとしっかりしたおね。何を言ってるんだよ。ダメだなって思うこといっぱいある。どうしてもいいお姉ちゃんでいようとしてあの子の気持ちを優先しちゃう。今だって本当は無理しちゃダメって言わなきゃいけないのにね。それでもやっぱりレインは立派なお姉さんだよ。俺だってリーファスグハの兄貴として妹のためにって考えたことはあるけどさ、実際はしっかり者のあいつに迷惑をかけっぱなしだけど、レインはいつだってセブンのことを考えてそのために行動してるだろう。俺なんかよりもずっと立派だと思うよ。それは大好きな妹のためだもん。ナナイ、それだけの覚悟があるお姉さんが立派じゃないわけないだろ。そう。なあ、ダメな兄の俺が言うんだから間違いない。そんなことないよ。リーファちゃんにとって最高の兄だと思う。私もなれるかな。ナナイロにとって。最高のお姉ちゃんに。もちろんだよ。ありがとう。私も頑張るね。見守ること以外にも何かできることがあるかもしれないし、それとあんなに頑張っているナナイドのために私も担当の作曲を頑張らなきゃ。レイも俺にできることがあったら言ってくれよな。それじゃあ早速。うん、このままあの子が無事に町へ戻るまで一緒に見守っててくれる？なあ。D'accord, c'est mignon. Ok, donc là on va aller se faire le big boss. Le big boss. C'est celui que j'avais oublié de faire la dernière fois. On va aller se le faire. Et je vais aller lui botter le petit cul. Ok.Ouh, attention. Ok, nous voilà devant le Big Boss. Fais voir le meilleur stuff du jeu. Exactement, attends, je vais te le montrer. Dès que la cinématique sera passée, hein, il n'y en aura que pour quelques secondes. Ouais, un boss pour aujourd'hui, exactement. Et c'est le meilleur boss du jeu, d'ailleurs. Alors, vous venez pour le raid, vous aussi. Un raid, ce n'est pas un peu exagéré. Pas besoin d'un raid pour abattre les ennemis par ici.
Maintenant, si il y en a un qui est apparu il y en a pas longtemps. Étrange, c'est peut-être parce que cette zone a déjà été complètement épouvantée. On l'appelle le Seigneur, il est tellement fort que personne n'a encore réussi à l'entamer, savoir de lui. Sérieusement, sérieusement. Je vais faire ça. Je crois que je vais devoir commencer le bas. Vérifions ce que nous avons toutes les infos nécessaires sur ce Seigneur. Bon, pas besoin parce que je le connais déjà, moi, personnellement. Merde. Merde. Voilà, allons-y. Alors, venez avec nous, qu'est-ce que je vais faire? Attends, on va refuser pour l'instant, juste parce que je dois montrer le boss. Alors, allez Fufu, Kiri, te suis, me mène. Donc, tu vois, alors, tu voulais que je te montre mon stuff. Du coup, mon stuff, comme tu le vois avec mon arme légendaire que j'ai actuellement, en T3 bien sûr, j'ai la pierre bleue qu'on trouve dans ce monde. Bon, après, ici, ça c'est des stuffs qui ne sont pas vraiment... droppable, on va dire ça, c'est du stuff droppable dans l'un des donjons et celui-ci aussi. Donc c'est quand même plutôt pas mal, j'ai 31 000 de DPS. Donc là on est parti pour se faire le big boss. Ok, c'est sa vitesse, nini, cool, la fuite. Se contrôle pour mettre à terre, frapper son ventre, son point faible. Ok, bon ça je le savais déjà, allons-y. Qu'est-ce que je vais faire? Allez, on va aller se défoncer ce petit boss. Modifier le groupe qui affrontera le boss avec vous. Quoi? Ah bah arrête total. On est parti, allez tout le monde, allez botter les fesses à tout le monde. Gnagnagna. On est parti pour lui botter ses petites fesses. Alors attendez. Je vais déjà activer quelques bonus. Oh putain, j'ai failli me faire toucher. Hop, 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 hop. C'est parti. On peut se déployer. Hop. Alors, tu vas niquer des mers, exactement. Hop là, c'est parti! Hop là, bon voilà. Et voilà, ça c'est ce que j'appelle niquer des mers. Aïe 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 aïe. Voilà! Parfait, on lui défonce la prostate. Et voilà. Alors, et des sœurs aussi, non? Ouais, des sœurs. Ouais, t'aimes tous ceux qui sont morts, c'est un truc de ouf. C'est un fut... Non mais what the fuck, ils sont tous morts. Oh, ils se téléportent tous. Oh merde, non, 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 crève pas, crève pas, crève pas. Eh, hey, reste en vie, toi, espèce de... Hein, bon. Britney, j'ai besoin de toi. Voilà, qu'est-ce qu'il y a là-dedans, du coup? Ouais, c'est de la merde. On n'a plus qu'à sortir. Ouais, c'est vrai que quand je dis quelques bonus, ouais. Et encore, tu m'as vu activer quelques bonus, mais j'en ai encore trois fois plus. Normalement, activé. Bon, voilà, j'ai niqué le boss le plus puissant du jeu. C'était pas non plus très très difficile. Et on va pouvoir commencer le premier raid. C'est pas ça. Ça doit être là. Non. Là, je voyais un 3 là-bas. Il n'y a pas de 3 ici. Tiens, voilà, c'est celui-là. Hop. Alors, t'es même pas level 100. Alors, le stuff gris, tu l'as eu comment? Alors, en fait, je vais t'expliquer, Ellie. En gros, c'est un stuff qui n'est pas censé exister vraiment dans le jeu, en fait. En gros, on m'a passé ce stuff, mais c'est un stuff qui a été créé par une personne. Donc, en gros, si tu préfères, il a été modé.
Et du coup, c'est un petit peu un stuff qui est un petit peu cheaté, on va dire ça comme ça. Mais en gros, ouais, il a été créé par un gars, et en gros, maintenant, c'est en train de se passer dans la communauté, les gens, ils se le donnent et tout, c'est pour ça, en fait. Voilà, donc, c'est parti pour le premier... Le premier sacrément de niveau 3. Alors, quel est le mieux... Alors, quel est le mieux jeu SAO ? Art Online Organization ou... car je ne sais pas lequel acheter. Alors, en gros, tu veux dire que tu veux t'acheter le Sword Art Online Holo... Enfin, Axel World versus Sword Art Online en japonais, c'est ça ? Parce qu'à l'heure actuelle, il n'existe pas en France, donc... Bon, là, je précise que je vais quand même tenter d'avoir le triple S. Voilà, parfait. C'est parfait, ça. Donc, on va aller défendre le bleu. Alors, le 80, c'est le max. Oui, à l'heure actuelle, 80, c'est le niveau max, oui. Viens voir ma cocotte. Voilà, tac. Je suis même pas boosté là, je crois en plus. Non, je suis pas boosté. Voilà, ça c'est fait, en v'là un. Du coup, ça j'ai reçu un message bizarre. Hop, hop, hop. Allez, viens voir papa. Viens voir papa, je t'ai dit. Voilà. Ça, c'est quand j'active mes bonus. Le mec. Alors, Fufu, si t'as pas le SSS avec le stuff, je te tue, ok. Ah bah là, je peux pas avoir mieux que SSS, normalement. Quoi que là, ça commence à être dur, là, je vois que... Ils sont en train de défoncer les zones, les bâtards. Hop, allez, hop, toi, tu dégages, toi, tu dégages. Je crois qu'il y a un téléporteur pas loin, là, je sais plus où il est. Allez, hop, toi, tu dégages. Voilà, casse-toi. Faut vite que je prenne le TP, il est là, putain. Allez, dépêche. Putain, il est où ce TP? Il est par là, attends. Ah, il est là, vite, vite, vite. Allez, mangue ton cul, là, faut que j'arrive là-bas. Eh, merde, putain. Allez, vite! Boum! C'est parti, c'est parti, on les défonce. Oh, c'est bon, j'ai réussi à les sauver. Toi, tu dégages. Donc, on va les buter, cette bestiole, juste là. Du coup, il m'en restera plus qu'une à faire. Attends, on va lui envoyer une petite dague. Viens voir, papa. Viens voir, papa, je t'ai dit. Allez. Parfait. Avec ton cul là, viens là, voilà. C'est bon ça. Bon, il est quand même plutôt facile ce donjon, étant donné qu'il n'y a que 3 boss à tuer. Enfin, il n'y a même pas vraiment de boss, hein, parce que c'est que des petits gnomes. Normalement, c'est le rouge qui va arriver le premier. Je vais aller sur le rouge. C'est derrière moi. Hop. Attends, j'ai pas un bonus pour courir plus vite normalement. Oh, ici. Hop. Alors, Fufu, connais-tu Monster Hunter? Oui, bien sûr. Comment tu les as défoncés? Ouais, j'avoue que avec ce stuff, c'est un peu cheaté quand même.
Après, je sais pas si vous le savez, mais je peux donner ce stuff, hein, pour ceux que ça intéresserait. Après, je vous avoue que c'est un stuff qui permet de tout défoncer, hein. C'est vraiment un stuff cheaté, hein, pour le coup. Y'a pas photo là-dessus, quoi. Mais tu casses des culs. Alors, moi je dis alerte au viol. On peut le dire. Alors, si je te dis que j'avais plus de 5000 heures... Ah ouais, chaud, t'es un chaud de la vie, toi. Oh merde. Oh non, j'ai fait un misclic. Oh le con. J'ai misclic. Pourquoi j'ai fait ça, putain? Oh putain, je suis deg. Et voilà, je suis une bite, je dois tout recommencer. Je suis une bite. Exactement, putain, je suis deg. Alors, 3 persos au rang de chasseur, level 90. Après, moi, j'y connais rien au jeu. Hein. Je connais le jeu de nom, mais... Je t'avoue que je connais vraiment pas le jeu. C'est vrai que j'en ai vraiment juste entendu parler vite fait, vu qu'il y a phase de gameplay, mais... Ça s'arrête là, quoi. Là, mon gars, ils m'ont saoulé, je vais tous les défoncer. Toi, viens là, espèce d'enfoiré. Toi, je te défonce, là, voilà, vous m'avez saoulé. Je vais tous vous casser, j'ai dit, là, c'est bon. Viens, l'enfoiré. Allez, hop, je te défonce la prostate, là, c'est bon. Voilà, on passe au suivant, là, ils m'ont chauffé. Tout ça à cause d'un vieux misclic, je dois tout recommencer, quoi, je suis dégoûté. Hop, on passe au bleu. Oh là là, mais c'est quoi tous ces monstres? Alors, en fait, non, j'ai rien dit, il n'y en a plus. Toi, là. Viens là, petit con. Alors, tu as vu mon autorisation pour Nick des familles entières. Quoi? Ah, tu as mon autorisation, pardon. Excuse-moi, j'avais pas compris. Allez, hop, on passe au suivant. Voilà. Soit téléporté. Alors, et la mienne. Alors, Monster Hunter était juste... j'ai juste la démo. Mais sinon, c'est quoi ton arme préférée, Destroyer? Hop. C'est parti, on casse tout. Tac, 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 tac. Voilà, ça c'est fait. Donc là, il faut que j'aille au rouge. Hop. Parfait, parfait. Je sais pas si c'est le vert avant le bleu, en fait, peut-être. Peut-être que si. En tout cas, si vous avez des questions à me poser, n'hésitez surtout pas. Surtout en ce qui concerne aussi le prochain film de SAO, il y en a qui vont peut-être aller le voir demain ou pas? Est-ce qu'ici, parmi vous, il y a des personnes qui vont aller voir Sword Art Online demain? J'ai commencé, mais mon Ready Fry. Alors, tes armes et armures légendaires, tu les as eues où? Comme je disais juste avant, c'est des armes que j'ai eues par un pote, en fait, qui me les a données, puisque c'est un stuff qui n'est pas réglementaire, en fait, on va dire. C'est un stuff modé, quoi. Voilà, paf. Alors, demain en avant-première en France. Oui, demain, il passe en France, ouais, le film. C'est pour ça que je demandais si quelqu'un va voir le film ou pas, parce que moi, je sais que j'y retourne demain. C'est à 20h, la séance. Demain, c'est à 20h. Il y en a... Je crois qu'il y en a à Lille. Il y a beaucoup de séances un peu partout. Où est-ce qu'ils sont, ces monstres?
Alors, fais chier, j'ai rien prévu, mais je sais pas. Au pire, je peux t'envoyer le site. Attends, ce que je vais faire, c'est que je vais vous envoyer le site. Comme ça, vous pourrez voir s'il y a une date qui sera chez vous pour... Alors, attendez. Bougez pas, j'ai tout ça sur la main. À ton avis, au ciné, Gaumont, Pathétique, le roi... Bah attends, je vais t'envoyer toutes les dates. Et tu verras pas ça par toi-même. Voilà, ici, hop. Voilà, regardez ici, donc, Original Scale, peut-être que si je le... Là, je l'ai déjà vu au Grand Rex. Ah, toi aussi, tu as été au Grand Rex? Moi, j'y suis allé au Grand Rex et je peux dire que c'est un truc de dingue, hein, quand même, j'avoue. Bah, de toute façon, t'as dû le voir aussi, hein. T'as vu l'ambiance et tout que c'était, hein. C'était un truc de dingue, hein. C'est vrai que l'ambiance, elle était assez folle, quoi. Toi, tu dégages. Je suis à 24, il faut que j'en ai encore un petit peu. Hop là, cassez-vous les petites bestioles. Voilà, on va sur le vert là-bas. Donc là, il y a toutes les dates, hein, qui... enfin toutes les dates. C'est pas vraiment des dates, mais les lieux. Il y a tous les lieux où ils iront, où il va y avoir les fameuses séances. Donc c'est vrai que ça passera pas partout. Mais... Allez, dégage. Voilà. Alors, tant pis, la flemme d'aller à Lille. Ah, j'imagine, surtout, ouais. Après, si t'habites pas loin de Paris, va à Paris, hein. Ouais, je sais pas si t'es au courant, mais le mois de mai, enfin, le film a été décalé, hein. Maintenant, c'est le 17 mai, le film, d'ailleurs. Officiellement, c'est le 17 mai. Hop, donc là, on va aller... Bouffer la gueule à tout ça. Parfait, c'est bon, je peux aller faire le boss final. Et normalement, je devrais avoir le triple S. Alors, je suis à 2 heures de Paris et 30 minutes de Lille. Ah oui, d'accord. Bon, ça va, 30 minutes. Moi, je vais rester 45 minutes dans le train juste pour aller voir le film après. 30 minutes, c'est pas grand chose encore, ça. Donc là, si j'ai pas le triple S, il y a un problème. Oula, j'ai failli attaquer le mauvais. Putain, non, il y a un problème là, il vient m'attaquer ce con. Ah, mais non! Ah non, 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 je suis pas d'accord. Voilà, je préfère me barrer. C'est bon, il y a des pop. Casse-toi. Alors, mieux sur écran géant. Ouais, c'est vrai que sur écran géant, c'est sympa. Et moi, j'y recours, RT. Ah ouais, c'est con, ça. Surtout que je peux te le dire, hein, c'est un des meilleurs films auxquels j'ai jamais vu ces dernières années, sans plus de rien. Et s'il y a des avant-premières sur Fairy Tail, ah là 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 là. Là, tu peux être sûr et certain que je vais prendre le pass VIP qui va avec. Salut à toi, Demo, bienvenue sur... Ah, voilà, c'est bon, j'ai eu triple S, ça, c'est cool. Alors, ça, c'est de la merde. Le problème, c'est que j'ai cours... Ouais, mais t'as pas cours à 20h, quand même. La séance, elle se passe à 20h. Bon, au moins, le petit triple S, ça fait plaisir. Alors, c'est quoi ton youtubeur préféré? Bah, mon youtubeur préféré, c'est... Enfin, j'en ai deux. J'en ai un, quand même, qui est un peu mieux... Enfin, un peu supérieur. Mais sinon, c'est... Bah, forcément, j'ai Joueur du Grenier. Et puis, j'ai un mec qui s'appelle Gonzaro. Ah, merde, il restait 2 secondes. J'ai Gonzaro et Joueur du Grenier. Voilà.
Ça c'est fait. Donc ensuite. Hop, merde, c'est ici. Alors moi si je le veux, je prends mes vacances d'été au début du mois mai. Ouais, bah ouais, c'est sûr que c'est plutôt cool. Voilà. Attends, quoi que... Oui, si je... J'aime bien les deux. Ah, tu veux dire que tu connais Gandalf, d'accord. Bah ouais, moi personnellement, c'est vraiment mes deux préférés, quoi. C'est vrai que... Je les ai rencontrés tous les deux et c'est plutôt cool, quoi. C'est vraiment cool. Dégage-toi, sale bête. Voilà. Alors, en mai, je suis en stage au début juin, mais... Je vais être tout seul, donc... Il va y avoir le bac. D'accord. Donc là, on va laisser faire le deuxième. Ça me ferait bizarre si le film est en français, quand même. C'est vrai que ça me déplairait pas. Alors, attendez. Voilà. Ah, voilà, c'est bon. Ok, donc là, ça commence par le vert. On est parti pour fonce des petits culs. Alors, moi, 4 mai... 4 mois... Ah, d'accord. Oula. Excusez-moi, en même temps, je me plante de chemin pendant que je regarde le live. Et boum! Ça, c'est fait. Ah putain, je veux pas téléporter à cause de l'autre con. C'est pas grave, je veux l'avoir le rang S, je peux peut-être le dire. Ah mais c'est bien celui-là que je pensais. Voilà. Alors, si le film est en français, je serais déçu. Normalement, non. Ça dépend des gens. Enfin, ça dépend des... En fait, ça dépendra des cinémas. S'ils veulent le mettre en français, ils le mettront. Il y en a qui l'ont pas fait. Par exemple, tu vois, dans les avant-premières, parmi tous les cinémas, il n'y en a que 3 qui ont mis en version française. Le reste est en VOS japonaise, tu vois. Donc vraiment, ça dépendra des personnes s'ils veulent le faire en français ou pas. Ouais, là, c'est vrai que ça dépendrait pas du tout du... des employés ou quoi, ou même du mangaka ou quoi que ce soit. C'est vraiment eux qui choisissent, quoi. Ouais, c'est quoi, ça? Dégage, sale mouton. Hop là. Parfait, ça, c'est fait. Donc là, bon, je peux me téléporter. Alors, l'exemple, ouais, voilà, exactement, t'as tout compris. Moi, perso, ça me dérangerait pas de la regarder en français. Hein. J'ai bien aimé l'animé en français hein, de Sword Art Online. Hein. Ça m'a pas du tout dérangé. Hein. Et Paris, c'est en VOSTFR. Oui, c'est en VOSTFR. Hein. C'est pour ça que je disais, c'est vrai que ça me dérangerait pas, quoi. Donc là, je suis obligé d'attendre que les mobs ripop, du coup. Si je veux avoir le rang S. Et ensuite, je pourrais botter le cul à tous ces petits cons. Moi, ce que je voudrais par-dessus tout, en tout cas, c'est vraiment le... Le film de Fairy Tail là qui sortent en. Qui fassent une avant-première et tout là. Oh là là, qu'est-ce que je kifferais ça, hein.
Ce serait tellement une dinguerie. En plus, il a l'air tellement ouf, ce film. C'est comme tu veux, le petit boss. En tout cas, si vous avez des questions à me poser sur le jeu, n'hésitez pas. Moi, je serai là pour y répondre. En attendant, les boss, vu qu'ils sont pas là. Ah là là. C'est quand ils veulent, les mecs. Allez. Alors, j'ai 70€. Je peux m'acheter sur l'Out Online. Mais je garde ces 70€. Pourquoi ? Oh, la réalisation. Alors, en même temps, étant donné que le jeu ne coûte pas 70€, déjà, ça va être dur. Même à la sortie du jeu, je l'ai pas eu à 70€. Donc, si déjà il est vendu 70€, c'est que c'est de l'escroquerie chez toi, Destroyer. Ah bah non, on va toujours pas. Ils sont sérieux là, ça met combien de temps la respawn là, bordel? C'est en bleu d'abord. Ok. Bon, c'est pas grave, le truc qui vient de respawn, c'est cool. Allez hop, on bat tout seul, hop hop hop. Toi, tu peux dégager. Allez, dépêche, dépêche. Oula. Allez hop, toi tu dégages. Oh là, les pauvres quoi, c'est tellement une boucherie ce truc. Qu'est-ce que j'ai fait moi, quel con. Je me suis planté de chemin sur l'autre côté. Allez, dépêche, dépêche. Alors, il y a évidemment... oui, il y aurait la rediffusion d'ailleurs en HD, parce que là, je suis en train de capturer en même temps que je... En fait, je suis en train de capturer en même temps le live, avec donc mon boîtier d'acquisition. Et donc, je suis en train de faire la rediffusion en bien meilleure qualité que là, je stream. Malheureusement, je n'ai pas une connexion pour streamer. Heureusement que j'ai un boîtier pour le capturer, donc voilà, quoi. Donc, évidemment, j'aurais pu les 40€ à mon anniversaire, donc au KLM. D'accord. Personnellement, je te conseille d'attendre le prochain jeu des Sao. Hop. Voilà, on peut tout activer. C'est parti, hop. Les trois positions de ouf, et là on lui défonce la prostate. C'est parti. Bien raté. Oh le bug, mon gars, laisse tomber. Aïe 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 aïe. Alors, c'est quand le prochain jeu Il faudra que tu précises ta question. Tu veux dire le prochain jeu sur ma chaîne ou le prochain jeu de SAO? Voilà, ça c'est de la merde, génial. Triple S pour ça quoi. Putain. Alors, il m'a fait kiffer la vidéo de Destiny 2. Ouais, c'est vrai que la vidéo de Destiny était quand même marrante, hein, j'avoue. C'était plutôt comique. Le prochain jeu de SAO,
Normalement, je dis bien normalement, ce serait août, un peu, ouais, allez, je dirais septembre-octobre, il sortirait. Mais je pense pas avant. Septembre-octobre, les jeux ils sortent quasiment tous les ans en octobre. On a quand même pas mal de retard par rapport à celui du Japon. Parce que c'est vrai que le Japon, eux, ils sont déjà sortis depuis longtemps. Voilà. Bon bah c'était plutôt sympathique. Voilà, nickel. Dégage-toi. Alors, tu vas faire des vidéos dessus. Ah bah oui, bah ça c'est clair et net. Ça c'est sûr. C'est sûr et certain. En fait, au début j'hésitais pour l'acheter au Japon, tu sais, genre le jeu pour l'acheter en Japon. Enfin en Japon, en japonais du coup, pour, sur le PlayStation japonais. Mais je me suis dit, bon, laisse tomber, je vais pas le prendre parce que sinon je vais rien comprendre. Je vais rien comprendre au DLC, enfin à l'histoire et tout. Donc, du coup, voilà. Alors, il a intérêt, sinon je sais déjà ce qui va lui arriver de ma part. Bon, bah voilà. Bon, bah du coup, c'était parti. Donc, c'est fini pour la première partie de ce petit live. Je referai une autre partie, donc, avec la suite de ces DLC. Donc, comment ça s'appelle, Bon, bah voilà, en tout cas, on a fini ici. J'espère que ça vous aura plu. On continuera les sacrements la prochaine fois. Avec les 6 derniers. Donc voilà, on se termine ici. J'espère que ça vous aura plu. On se retrouvera dans le prochain épisode. Je vous dis donc à plus tout le monde.